Dua bahan ini adalah obat alami untuk batuk pilek, my baby, dan bawang putih aja. Bawang putihnya kita sangrai dulu sampai lembut, terus dihancurin, setelah dikupas dan dicampurkan dengan minyak telon. Setelah tercampur, balurin ke tubuh bayi, untuk bayi dan balita ya. Balurin ke dadanya. Setelah itu biarkan aja, nggak usah dibilas. Ini nggak bau bawang putih ya, karena sudah disangrai. Oke, semoga cocok.